Bienvenidos a Clínica Laserdent, un lugar especializado en estética dental. Somos pioneros en Chile en el uso de terapia láser para tratamientos bucales de gran complejidad. Contamos con un gran equipo de especialistas de sólida formación humana y profesional y con las más avanzadas tecnologías que nos permiten, con altos estándares de calidad, devolver la sonrisa a todos nuestros pacientes. El bruxismo es una patología muy frecuente. En Laserdent disponemos de múltiples tratamientos para su solución. Les presento uno de ellos, la toxina botulínica. Hoy en día, el motivo más frecuente de consultas dentales es el llamado bruxismo. El bruxismo es una disfunción que padece gran parte de la población, dado principalmente por el estrés y la calidad de vida que la gente lleva. Esto provoca un aumento de fuerza muscular, con un gran desgaste dental y con muchas dolencias asociadas, que son los dolores de cabeza, fracturas de piezas dentales, dolores de articulación, dolores de oídos, un mal dormir. En Laserdent realizamos tratamientos en base a inyección de toxinas botulínicas en los músculos masticadores, disminuyendo así entre un 30 y un 40% la fuerza muscular, provocando un gran alivio en el paciente. Bueno, al evaluar a este paciente nos damos cuenta que realmente presenta una hipertrofia muscular dada por el bruxismo. Él nos relata gran dolor en el despertar en la mañana. Nosotros aquí podemos palpar realmente cuáles son los puntos de gatillo de dolor y vamos a proceder entonces a inyectar toxinas botulínicas para disminuir esta fuerza muscular. En este caso, vamos a proceder a inyectar músculos masticadores altos, acá el músculo temporal, para disminuir así las jaquecas que relata el paciente. Bueno, hemos terminado nuestro procedimiento de inyección de toxinas botulínicas en los músculos masticadores. Cabe destacar que es un procedimiento relativamente sencillo, prácticamente indoloro, y el paciente puede seguir realizando todas sus actividades diarias. En una semana más veremos el resultado de este tratamiento.